amarwaire ona boigo kurigereria amarwaire mariogo okurwara amarwaire ya chingencho chinyinge kiregia serikali ya sensi ya Kenya Kenya litakoegwa budget indions. You can imagine Kemri ngire budget indions wona kero bate birenga bonsi kuchibare go down their tools. Okay, ene kiandira nkaite lakini lende vitengo ngire byanya hata kwa uchibe yani budget yani chibesa chingia especially education sector. Usipoke education sector asa matukanya aliwegweta ya kumbi yani ne is among the sectors ya very affected sana na mangana ye chibesa. Yes. No, there's delays, a lot of delays chibesa chigwika si school late. At times just until cover balanced kware na school gete atume chinyinge echinde atume unke njire chitaraika nende STU kon okay ase bagate bana the new budget wayeire among vipaumbele aibekire moto yeah tonge 720 billion chibesa charingi goro mono and chibesa umubaro yabo chibesa sana lakini okay on my side I can say it is good. Kagero sekolia matukama yaka abana virus school or tertiary especially universities. There's a lot of suffering universities, especially students. Ababa very first years, second years. In fact, I've seen the case abande bakwenda too much that mbaiko nyor even help. Alafu there's a delay in disbursement. Yeah. When you're abana one bameto mageto commerce universities warali. Na take it to kwanda umete in as much as a sector yiga hose wizara ya semia nyorte chibesa and I think complaints ichinde church tebuna feeding program umurobiri gabo kwa na chindagira uchase chukuru orono na jetu chibesa. I think essence mo yanyalta kwa wa chibesa ntubwate buna bono asokolika okomento mubaro obwabalimu abalimu abange kuri kwa serikali na boigo mangana junior secondary school lakini bakanyara kurigereria na inde bakanyara go scoop echinde kurwa ase feeding program timitinga ekira boroki wabaiga konye bana liguna ki ekiro kugende school umete echinse monchire endagire ekirere se school ekogera abana bagende school. Okay. Lakini tora legend de tokuruka school feeding program. Is it done in all counties? Like Canadian or Korwasi? That is such a county chance. So, Keroma again maybe could grab on my side. Onye ndi umete arenga Korwasi school chionse tote bekire school the feeding program. At least that one. Ja when te go chandi wana key feeding program ni to carry legit way. So on the other hand it is not necessary. Kagera bono. It is school njire chibwene tekwewo that kana rote school in Nairobi. Yeah, so my question was, is it done in Garissa? Is it done in Isiolo? Which county? But again tokiraro ekrotukuri yabuna bono as a county ya Nairobi orino murubiri bwa serikali ya county. But ekrotukuri the national government as a feeding chief priority chokuragiria bana ase chiskuru nigevete gochase buna bono northeastern ekirokonyora asinaro meta bana batari ndagera batari korora bono ntwaro chubuna bono ekero mwaziri omukoro moske Ezekiel Machogo ekera atego chane slogan iga ya Assalamu alaikum. Ekero kwa rocharinge uchichi nsemo chiricha county chiricha northeastern tupate county bune chabo wajia tupate county chabo Samburu Turkana chirichi bwate ukamene ne eri gorobono eyo bono yerita boruki wabange like turn out gochase abana bakogenda chiskuru mubarokamente kana abantu bachakire ko ba literate. Okay. Lakini ekero ntebi onchiri kwanarire aboroki wabona bono ase chiskuru chiriba maite na ekyara nyomba kenenge otokoli kogende skuru bakandagire na ndensomi umanya kwirana aboroki wabage kerera tukandagire ati ase skuru motivation netokaro mana rote gotoka king whatever na county chiri cha bwana tuchatwe a priority. Yes, Korwa as the national government. Okay, Korwa as the national government. Okay, so good. Lakini njira na chiro chuma ete
kiarenge gukorwa sawigo political yage umwete na rojo mheshimiwa mugavana wa kaunti ya Nyamira Muskenya Amos Nyaribo rwansire kwa ende program ya kuerongoria access etinga ya ikira already kono politics walingaki okay unajua again the one thing I believe about Busiland in Nyamira and Kisia Saul umwana naro kwa ende school njara boli ni Nyamira and so, okay enchara nera roro ubutaka mburaroro mbali bakugende school nchara but tukuba bwekani tugoteba ng'omwana na gusina beko bako lakini at least in a day umwana konyora ari ntakuri nelinga kikero kende mbara bakubuka bagende school batali etikende toko compare buna chinsemo chinde chiri lakini okay let me go outside sasa tikanda agenda outside matenje amano n'abantu batuko Nyamira county okay so good but umosike Amos Nyaribo yori governor ya Nyamira program ine ya ringo kugana babwenete okay some of us ase nkoru atutebe I come from Nyamira county lakini sipindo chia yuko kolekana na ase nkoru anali among the places yenye to what the highest number of school dropouts and the highest number of drug abusers yani abana abandi banyare kubwatia yani wrong directions ono nkale boli na umosi Kenya ligo na balinga tara sabu ararora na una bono enseme le watu ole meru bonge sana tota watu na anestima teo side siju na balingi kura tararore talina ko the surrounding ya sa alingi na introduce someone okay I think I can to that on my part issue ya oneli na ki kirokende to kiroko taka kumanyanga emichando ya boroko abagambara be ubonete kwa access areas chirichire most affected umanyanga emichandiko gira bana baiga bagutige school nere nande na maine ikiagera tali bonzi bagutige school sinjo yenjara and especially in Busiland toko tebanga umoroki wa bange ngutiga bale school sinjo yenjara ebintu mbiraro ro ebinde binge factors inchiro ro chiko contribute kwa nyaranga bana babiri chi drop out ono inchara taigentu kia lingi alafu especially you are introducing food program especially uji lakini ngo linengi kiagira na saba na ba ECD ndobati shida lakini ndobati bono aboroki wabo iko kwanyorenga kero achakiri ke miaka nonye miaka 8 ge miaka 10 bashakira ko baba saya abangi ko bagotika chi school yes ndobati issues the school fees ndobati issues ya the families where they come from kuna abantu bakunchi family gete chire inse sana tanyari we support ya masomo in fact the place that I Nkoru was the main issue tali issue yerombo ina introduce as school lakini so good mera say it is good for health yeah mbia antiviti ngara kitika teka hapo tindo chibusanga na mwana kigarete go alina rotu ali ngasi ase gazeti ya the Standard ili tuko olia rero na nekirongo rigiriria ase gazeti ya Daily Nation lingana ewataiga lingana linene egotabanga how chaos was planned in city na kibono okungusanana na boigo eburaburu yanyarite ko bangwa kigima ase bugatagati bumucho Nairobi egotabanga guns for hire niko banyarite gwakanwa ababegu obose abali abasari banyarite go charoro babuate ichipa wato niko banyarite gwakanwa egotenga plans to disrupt Tuesday's protests in Nairobi started as early as last Thursday with fresh details of the recruitment and facilitation of goons to take on the mostly youthful and peaceful demonstrations in emerging. The criminals unholy
ndoche negukwanira amang'ana mange igaiga ekira gotebanga nonye n'abanyanyimbo nigo barorokanete koba security gose koba oborindi abaiga ababegwa abaiga use abaiga baringe gusagana abakorobekana mwancho murige nabo igo nebwate igati igechibicha cha barabara banyare gusanga chinkwana chabo igoro oyengane yo page ya kabere ya gatatu ya kane ne ya gatano ngabari kwa roche babwate chibagwacho abo n'abantu banyarete wakano gocha gwikirania amakoro aya nabo igo ekero ndoche egotebanga nigo nigo bakanetu bagacha gwikirania ayegekere gotebanga investigations IPOA summoned Deputy Inspector General Lagat as 2 officers arrested over Hawkers shooting bone kyombikirie kya kurigereria obukoreri bw'abanyanyimbo kyemanyikanite buna IPOA nigo kyanyarire kumuboria kose kuboria konyi wo Inspector General manyakanite buna Lagat igoro yokukwa kwaye Albert Ojwang na sinse moyende nigo ndoche yanyare kurigereria akusaba nyanyimbo babere banyare kubikwa byara igoro yokumwaka risasi kusikira barakaneta sechi kamera bakomo wata gose bakomunereria uyorenge umonchoreria asibugatakati bo mucho Nairobi umoncho murigeria ayina buko yanyora ase gazeti page ya kabere wiki ya gatano gazeti ni ya Daily Nation yeri tuko dia rero kutikana nayo ndoche asensemo yende gazeti ya People Daily ewatabana IPOA order news tightens on top cops bono ase bali batenete abanyanyimbo aigasense ya Kenya bono niko banyare konyora asa kongo ekoteba Deputy Inspector General Lagat to record statement on Ojwang's murder even as anger condemnation great Tuesday's shooting of protesters in Nairobi bono ni gabonte kulika statement igoro yoko kwa Ojwang nganonye nande amangana ya iritukuri ya Jumanne naro ka imugitiri birera litindi ase abakenya gazeti yo ya People Daily page ya kane ya gatano na nkagirete ngayo naro ara manene ase chi gazeti cho se ekero tokokora gazeti yeiga ya Taifa Leo egoteba nchi ya chemka ngabono ense nigegendete kubera kweli yabo ndoche bwate oyotenete kyombekeri kyaba wakili aiga sense ya Kenya kimanyikanite buna Law Society of Kenya hose LSK Faith Odhiambo nabo are aiga agendete gukwana kweli ekera goteba hose goteba nga wa Kenya jana waliendelea kuonyesha ghadhabu yao kutokana na jinsi polisi walivyo wakabili waandamanaji Jumanne ambapo mchuzi wa barakoa alipigwa risasi kichwani na kunusurika mauti jijini Nairobi. Viongozi wa kidini, chama cha mawakili nchini cha LSK na Wakenya wa kawaida walikosoa polisi kushirikiana na magenge. Oiwete kirotoro chenga viongozi wa kidini. I think onchiri aigase viongozi wa kidini ngana neroro. Intongiri kego nchanda. Kwa igure kanisa ende gotena bokongu boniga tutebe ba ukwana in one voice. Kugikiria amangana genderete. Anamona sa amangana police brutality. In as much as ba kwandire but ometa attention nere togochi twa ekanisa. Abara imbale be kanisa bamanyire ntubata ba bishop ntubata ba pastor aiga sense ya Kenya bamanyire kegima but ntora rondora outstanding ase oko gikeria ngane gaburro okay asengene ya maana viongozi be kanisa no na eke maenaro ntubate viongozi muna the likes of Anthony Heria Bishop Mweria Archbishop ya no mungwana sama tukwa maiga beire ntuwata mo ole sapit yes wada bantu ba beire ntuwata ba pastor abange sana kumulekesha serikali sana lakini asina ile ba igete bakatebe ne abangwana yani ba beire like some tribal based like some area warali one enge kanisa ya ikirase the voice ani bwana awe ilani rense sana kiagira maina mangana na gendreta mange endo sikulgeli maiga aba tip aba priest mbali banyara go sirio go mama gimabo yes aba father babere the Catholic asenjiri tamanye kaniti kwa ndengaite ujunguzi enga yakirire techieti yes ono
na bego ikanone kanisa yekire bona batenga ki mbali safe ende serikali ya bono yani abantu bange bone bamaite kubweka ekanisa kyagera sikurige no musike Dr. William Ruto yoro murai wense ni gawote bana he knows more about the church amaite amangana sana mangi kubweka kanisa yani umuntu ngo maite kila sector ono ntendo on the other hand kilina baharosi mara vaikira se baharo abara ibe kanisa lakini mbabone te korosa ikiagera oise korosa no bwate chingondi ukora kwa imogetie muma kwa aliteira yoko ne kyabuna nguchure kora abantu abaiga gwikengole lakini to como pastor inorosire inobuna bashirika be kanisa inobuna abakenya bakawaida inki murakore okay ali neli kongo tatiga mate kubwati bono ala maene tote bena ekiongozi keno kya rosiri ya tebirenga ki ngona usi bono tabwati alternative na umugo tigara ase wasi muda maito what's next lakini rende alina ara isi bono ense tone wata mangi in that na mangi no eba robone batu tigirete maybe as ordinary ya turu alternative akile nengoteba asande ngote mabali kyagera ko maiga especially kanisa ya Catholic pabere motwe goki kerie serikali sana nikwarorana no kibese chikorwe gotie kanisa cyo bagukira which is on my side is good lakini kwanyora ntire baro bagu accept nande naretwaringe kwagyo na mienda muri tukorea moisonde ikiagera in as much as 20 ligitori chibesa asenare yeikere usasenare guikira uise kubwata chibesa gete na buchira be huge amounts of money gusechira be millions gose billions chira kubolyo moremba subuma wao. Do you know that? That's true. Chibesa nchiro rurura abwate ucha kurigire tigosogere egesa kwebisa kunebisa kubichandeke ikiagera kwanyarite witaba chidil gete onye kanisa kikogendera witaba emechango bunega bara ebense bagenda ro abashirika be kanisa bari nchara abarai omurai wense wekende kanisa yo ose aba waziri abachanga chibesa kwa guchibesa cha watu kirase kanisa chirange 50 million 100 million yeta abantu barase kanisa bega mbago chiko ko benefit directly sengencho kirokene na magacho kanisa ara beku na echi projects echinde lakini abantu mbararo babata abana bare chi drop out abana batari kuragira abantu bamenyete nchara abantu babata marire na bagende sinyagitari kirokene obokoreri iboro obube ekocho wikera onya bara bechi kanisa mbago tenna bokomu ekanisa umete kirokuriga mutukaboniga yabiri enyomba yebiasara okay nyomba ya siasa amaene that's true. Yes. Nike man. Again, don't get no inje nkole bolinga ki. Our current president, Dr. William Ruto. Asinara abwato gete chi milioni 20 million. Yes. Very good ya se kanisa. So, kanisa ga accept chibese echo. Alafu ama woli akarua mangi sana ngaki na why? Nkiukurwera chikanisa. In fact, even myself nilijiuliza kwani alafu kanisa umete kubwato geruchi vesa talinga na magachi tabwati exactly. Kanisa bwata magachi ale buya kanisa ire town timanyitinga project kechi gokonyora chiko chichache gokora ende bono liboli kama buchanga ki kwani nyasaye tamaitie ndokenderete like how ikiagera gaki amene tuze kubulia kwa watu kile 20 million muchiase kanisa alafu kwa boli ngwe the reason why whatever the product of God yes kanisa nero yangi okay I know my thing tongere to kwatanga ki we are all children of God I accept lakini uroche chibese chikwa watu kile kuchie kanisa na teammate chiro sie kanisa chikore aba shirika abale kanisa mbago chinyora ono keroku wase kanisa kanisa ineye mo imagine 20 million is a lot of money to go tara no nechi street go to the streets
kuna street abana mbali street basirete go to homes. There's a lot of suffering abantu mbali batabuwa kitende actually tubwate chinyomba emechi gosebyombe asabana babale abana nemono bali batari konyora support cross abaiboli abana batabwate abaiboli na ndokonyora nga children home echiga echigo strain konyora nonye ndagira kwa abana abaiga bona waikire ayuendete utahara chinyomba robogima bororo alafu ayakwarure 20 million yani that's like a show off that's like okova misplaced priorities. Yeah, like so bono it is like the story of a Pharisee and the tax collector. Ono tete koro kinyasai na njengo kuruirande in terms of 20 million, yet there's a lot of suffering in the streets. Nyena ubaguchi kanise yu mbaro rofota kwa chichinga bate aga kintale kwe uno enke waroli ayebono na liyo ko contribute 20 million to the church kukubodi kwa magotenga ki I'm the product of the church. Is it that umaite ntonkerenge tenga ki once you are alive kwa boka waira kwa boka litukolinde negasi yanya sainga ki na kulende te kwaro tali mnogenda se kanisa ntori geti by the way chagacho okay kwa gache kanisa tali bobe lakini already the church was there kwa nisi kate nenete konyora kanisa nero ya gachi chwanga ki na I want to give 20 million to the church alafu matuko makeiga in fact even after that abantu babende ko condemn kitende ikyo naenda akarua enda akaenda akasokizi yani ekiburi ngere kera ase the current regime that instead umaita keroro moraibu ense mangana na mange lakini nobwenete ko take responsibility ko tegerera abantu naende bono to ko weke like fight na bako tebieri kwira nelieri kwarorire ya tulio kwale igo umora ibwense kera ko eteje ntumna kelia onye ntutua ntogi anjera neti I know even God the true God may wenda tagi anjera neti because he was not right ese issue you what abanga abana bare totora abana bangi sana bare se street bare homeless. What if achieve sabune chiga umaite oise ko genda se orphanage o se ani se ko genda se children home go se nyumba eri yaba go to saba go tubagachire usiku boto kanonya 500,000 itine chifase chira kora amount ri amanene sana usiku boto kanonya million go se ibere go chase ense mobune abakonyora magacho banyore ndagera onye na abana bakogende school abana banyari kuguru no uniform banyore bakana no school fees amane okay neke mane pi ikiagero ise kuebolia no ena ase kanise y'abantu abalingi onyoro umuntu narore njara n'abantu yes umuntu araire njara ngumurayibu nzima mbakare togende kanisa tonyore ko seno mochero alafu okay na use kuligerelia abachi priest the abantu ababanene bechi kanisa who told you that they are legit ikiagero umuntu no they are led by the word kinganaliri kire barolire mbai nambali buya ikiagero use kuligeno ne chibese echo use gufuatilia no na barobu nigo chikuba bene tiaretere chisegi asikanisa exactly bwanda utenereke ganja kwa roche ngaki let us speak the reality maita sinari ikanisa nero musike ya William Ruto harwete 20 million the next day nigo yale ndire n'abanyanyimbo then my question was ono okorwere kanisa naende gwacha kwatuma abanyanyimbo bachikuyerinda tende bono onye nyasawo accepted chibese chikwarwete in fact security teganiri okay lakini lakini engana ko chandika ko singana eto chandika sevire biga ninchira barayibe kanisa bakirire mbarakeri ogibuna matuka makoro mbarakeri ogibuna abakenya baganeti koigwa ekanisa tera abakenya kosetera abakenya libagali liribwenerete attention eriega neri especially chinga kibune chiga ekero amabe agendrete Emmanuel kagiritenga asense me no turakorere elinde tunyare ko barigani abageni aiga se studio mente mbure ne bwatamange
brane wata mange akirende una whatever that in Gusiland land of a lot of blessings ono nama sisi niona rayo tu ono ndokulalamika kyagiromete Gusiland brana bego tunga kiende yonse mono negendo tonareta bia mono sana mwanjo murie kurende ase ebiro biga tokogenda ase mutimo komoke Emmanuel Nchiri era no tokora kora nere asense muyiga echigazeti otiga ritukuri rero no nyembura kigenderete gotuna ritugoche gukwanira amangana ayoborimi kwikirongo kubolia tobasa gusuka kendera gusangana intwe ase mitandao ito ya kijamii ana mono chinse mwecho cha YouTube na ndekero ali YouTube nyara ku subscribe ocha ase YouTube channel ya Getembe TV iriko nyorera aya na boigo emeroberi ende menge asinchira eri engikirano kigema tobasa gusuka Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati ande usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa bigakurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo babakolemiremo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges au unamono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati aliaje chigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Superstores igiye gutoka se enyumba ya complex muri umucuri g'ubusongo iyo erangene neduka ya Safaricom mwigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silva Care ni nyagitari ya kerero asumu cy'ubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guche Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira ya kerero asutumia chimashine chekerero abwasi bwata banyagitari bubwate obumanyi bwigoromono
mbabwate inpatient gose ward na boigo outpatient abasaba rwaire bakubwenigwa na koirana gochianka mbabwate maternity yekerero yibwate chimashine chekerero laboratory yekerero gose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoro iga boigo mbabwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yokoringoria nobuwenia bwa maisa gose optical department abase babwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbabwate boigo ensemo ya maino gose dental section yebwate chimashine ichekerero babwate boigo pharmacy gose eduka ya mariogo yebwate ama riogo onsi pi aliuraganiriwe goetania onsi liguriryabo nerianze pi ngwanchira bale umoroberio osha osibali bwate umoroberio osha naboigo nkurike bale umoroberio osha otarigwakanira kinde gyonsi asamange bakire simya se namba 0799747414 Silvercare Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. Ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao munabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayiga asirigoridio gotukutira ninchwe omurikiri wiye masege munaba manyibaita bobale nobo manyibigoro igeti byetibwate signal ere enkomu iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yakisi migwitira namba 0741499726 Yokomboli umwanone kirijane Stemo Nugabas ninya gitari ekukurwaria ase chinchira chekero kurwa chinsi cha Michael nigo bakurwa obubwenya bwabene asekera omurwaire abo asekera bakurwaria with a lot of privacy okubwenigwa ayebweka asibitanda byabo bibwate obubwenya bwabene mbari gutomeka ntetere gustarko beto sindane yira kubekere chemical ndiyonse asomobere igwa nigo bakubwenya amarwire bunabono egetekyo mugongo naboyigo kwirania amaugabya abanyagitari babo nigo babwate obumanyi bwebirengo byechinse ecya Michael ekero bakurwa obubwenye bwabo nigo bakora n'ubwanchani obonene n'amaguri yabo nigo ari ayanse monokigima bagutoka ase nyumba ya Umoja Complex third floor eyo yarenge Family Bank enkuro yere angene Cooperative Bank asamange bakira simya namba 0741903162 0758066164 Inche asamarieta ngoroku Agnes Mora omunyagitari omonene Ostemo Nugabest nkoirali bageri mwensi abagusi kubaligania ase Stemo Nugabest aiga Stemo Nugabest etokubwenia ase gotumia chi machine chekerero igo bali mwensi mwachandikira asama rwaire ao twabaliganiri tobae obogwenia bwekerero inchu mwensi togokera obogweni bwaito aiga Stemo Nugabest biyamon ajirire gucha Stemo Nugabest abo ase uranyore obukoreri bwigoromono gusie bono na bukwegokya aso gusonja etibia wanje Getembe television network
wetera Zuku Satellite channel number 038 egoki nimirulu ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya idubego kinemirulu yetu inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Gotera chinko chinkureta elioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boygo byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Briquettes na lyuri chibuliao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatiriuki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi biguriyae nerigiya amakaraega nigo agokeania kuna chukwimite yeito wose deforestation boigo obuyabono nobo ogokeania gokonyora kwindwari ya kansa Alpha Rice Briquettes na bogutumeka ase chioteri chinyagitari chinka chiskuru na boigo na bugusamba inyama tutarere asumu chubusungu na bugutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Briquettes naye twanchete. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomenya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo nabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriye chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibyasara nchibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokonelia ebitamba byokorosia chisovaset ebirogo bye chisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagukira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa eli abana bagukira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyokoroselia ebirogo na boygo chips chikoros chipillowcase echo ogorarira
Gaki. Omwana yo boy tikanda ndango ichibesa. Chibesa ntabwate muko lakini naikire taracha seito nanyorire mwapo ichu wakali. Hai, wone chibesa kwenda mpulingi go pulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwa razangu ra duniani kaki oroje paka nabwate paka ebinto mbire bakoro kwa chiferi vete. Chikorozi ebiroko biechigari. Hai, kaki aba kusiba sipinga imore. Kaki imore. Hai, inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo ichu wakali. Hili, omuganga chemisi onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo by'ekigali nabo igo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania abo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha arms ase ebirengo ao manyiga nonya ne chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagutoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center nkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro njempo Juakali store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto Gaki. Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba poli Juakali. Gaki, egotoka alinsa alitara chambini. Gaki, ligere libudango kuanete. Omusio